nocturne. La nuit se fait aux étalages de lumière. Le vide a reconquis la rue aux murs dormants. La chaussée, avec ses monticules de terre, par endroits éventrés, imite un cimetière, où bâille une tranchée avide d'ossements. Le ciel livide amasse un ouragan de pluie. Les becs de gaz, plus espacés, vacillent lourds. Par tous les soupiraux de sa masse équarrie, la caserne dégage un relent d'écurie. Le dôme éteint préside au sommet épais des cours. Les platanes rouillés fléchissent. L'avenue épouse la laideur triste de ces maisons. Dernier foyer vivant de la ville abattue, plein de scories humaines, à l'angle de la rue, un bouge asphyxiant secrète ses poisons. Comme le crime obsède une âme criminelle, comme un phare s'obstine à déclencher son jour, un fantôme revient sans cesse au carrefour, veilleur halluciné, tragique sentinelle, on le voit naître et disparaître tour à tour. La nuit se fait. La ville est rendue au silence, mais le silence est plein de chuchotements noirs. Un sourire embusqué vous aspire au couloir, et d'un rouge mystère attestant la présence, de poignantes lueurs traversent les trottoirs. Autour de la caserne, au relent chaud de grange, la prostitution dresse son jet impur, et le passant s'émeut lorsque furtif, au mur, s'entrebâille sur lui, pour une invite étrange, un volet que jamais n'a visité l'azur. Luxure, âme des nuits des capitales, lit où l'homme enta ses vies, rongé de noirs ferments. Ta déplorable erreur couve et se multiplie. Tous tes émois cachés, ta secrète folie, se respire dans l'ombre, au long des monuments. Luxure, où retentit le tumulte des âges, éclair libérateur des cerveaux orageux. Comme un appât sournois, tu dresses tes mirages. Ta hantise prête une auréole au visage et fait chanter une sirène dans les yeux. Tu réveilles d'un goût de proie et d'aventure les primitifs sauvages enfermés dans nos cœurs. Ce que ta convoitise allume de splendeur jette un voile enflammé sur ta morne imposture, et tu prends l'âme au rais de tes songes menteurs. Que me veux-tu? Pourquoi d'un accès de tempête viens-tu forcer ma quiétude et l'étourdir? Ce que tu nous promets, tu ne le peux tenir. Laisse-moi regagner ma paisible retraite, où, sur un livre ami, ma lampe veut fleurir. J'ai vu, cieux pardonné, ta face décevante, ta face véritable aux traits décomposés. Puis surpris, sous les fleurs, ta détresse béante, et démasqué, j'en tremble encore d'épouvante, le reptile assassin qui loge en tes baisers. C'était dans la banlieue où sonnait l'orgie âcre, et le bruit aviné de rixes des rouliers, sur la berge déserte, au sinistre pilier, tandis que j'écoutais ta fureur de massacre, sous l'enfant, laissant choir son aveu meurtrier. Et depuis je t'exècre, aux bouches sanguinaires, insatiables, ou pourvoyeuses de la mort, blessure envenimée ouverte au flanc des forts. Quand donc cesseras-tu de nous faire la guerre, toi qui prends vie et nourriture de nos corps? Tu vas broyant partout la foule exaspérée, et ton trophée fait des vieux mondes détruits.
mais de ceux que ta main retaille au fond des nuits. Chaque nouvelle ébauche avorte, raturée, et rien n'éclate aux yeux du vœu que tu poursuis. Dévorant le scrupule odieux se manifeste, ton mal chemine, enduit d'un miel insinuant, et pour nous désarmer du bouclier céleste, tu te couvres de ruse ainsi qu'un filou preste, dévalise un ivrogne endormi sur un banc. Cherche une dupe ailleurs, que ta rage s'épuise sur les âmes de chair. Moi, tout ce que tu mets d'animal ferveur aux entrailles surprises, je les filtre à ma veine et je les utilise, ailés de force neuve à gagner les sommets. Tel un chêne, ornement sacré du territoire, fouillant de sa racine un sol avare et dur, c'est extraire du styx embourbé d'ombre noire sa vertu prophétique et sa noueuse gloire, et sa verte ambroisie en marche vers l'azur. Pour me surprendre, en vain, ta malice dispose, au lointain nu, ton fauve éclat d'apothéose, en vain, ton simulacre exalte mon désir, connaissant qu'il se tue aussitôt qu'il se pose, c'est errant quand mon sang je le veux maintenir. À l'ombre de mes dieux, comme une flûte agile, plie à sa volonté le désordre des airs. Je veux discipliner ton pathétique éclair, et que ton incendie, ôté de mon argile, brûle en se resserrant au foyer de mes vers. Ainsi je te méprise ensemble et te redoute, toi qui, d'un tournoyant vertige d'horizon, exaspère la froide horreur de nos prisons. Comme Ulysse attaché, sans y mordre, j'écoute les mots dorés dont tu te fais tes hameçons. Mais, couvrant ton mensonge, une voix se lamente. L'éternelle douleur sanglote dans le vent. Et, tandis que je rentre, aux lampes vacillantes, pèse l'anxiété de la grêle imminente, et le ciel orageux fulgure brusquement.